Hello, my beautiful people, my wonderful people. Welcome back to my YouTube channel. God bless you, God bless you, God bless you. Happy new month, happy new month to everybody. Happy new month to my subscribers. Happy new month to my viewers. Happy new month to everybody. Happy new month, happy new month, happy new month. Welcome back to my YouTube channel. I have a topic that I want to talk about this morning. Why some women dey cheat? Why some women dey cheat? So na be the topic wey I get wey I wan talk about today. But before I go start my topic, na first time you dey come across this my channel, abeg, make you subscribe to my YouTube channel. My name na Rita Faithful. And also press that button in case of next time I upload a new video, you dey notified immediately. And for my wonderful subscribers, na God na go continue to dey bless una every day. This month of March, you people shall never lack in your life, in the mighty name of Jesus. Anything you put your hand this month of March, na miracle, joy, blessing, favor, na go embrace you in the mighty name of Jesus. I always like to dey sing. I always like to dey sing before I dey start my topic. Listen to this song, and it will still bless you, bless your home, bless your marriage, bless your job, bless your business in the mighty name of Jesus. You can do all things through Christ. You can do all things through Christ. You can do all things, for God has strengthened you. You can do all things through Christ. Through Christ, you can do all things through Christ. You can do all things through Christ. You can do all things, for God has strengthened you. You can do all things through Christ. Holy Ghost is present in your life, my sister. Holy Ghost is present in your marriage, my brother. Holy Ghost is present in your ministry. You can do all things through Christ. Holy Ghost is present in your job. Holy Ghost is present in your future, anywhere you go. Holy Ghost is present in your marriage. You can do all things through Christ. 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 With God, you can do all things. Through God, you can do all things. Always put everything for God hand. So, God bless you. God bless you. God bless you. My topic, make I still talk am again. Make I still talk am. Abeg, if you never subscribe to my YouTube channel, please subscribe to my YouTube channel. It's Rita Faithful, and also press that bell. E no go take you anything for you to just press that red button. E don finish. No go take, no be money, no be anything. Na just for you to just click on that red button. E don finish. So that you go dey notified all the time when I get video. I dey talk about relationship and marriage. Na I dey talk about wetin I wan talk about today, because e dey always dey happen for some home and for some relationship. Because I come sit down say, I come reason this thing say, wetin dey really dey cause this cheating of a thing for women? I come reason am, come say, because na something for me, I think say na something na dey cause am. So I come sit down reason am say, this thing wey dey cause am, I come reason am. So na the thing wey I reason why some women dey cheat, na I wan come talk about today. So my number one I wan talk about today. They cheat because of different reason. Different reason. They cheat because of different reason. E no good make woman dey cheat. Man also say men na their nature to cheat. Na just their, as I want to talk am. Because before you see man wey no dey cheat, before you see man wey no dey cheat, man also say out of 100, maybe you go only see 40 wey no dey cheat. The rest of it dey cheat. For example, I just talk am like that. But for woman, na taboo for woman to dey cheat, to go dey sleep around. Na taboo. Na taboo. E no good make woman dey cheat. Na taboo. Some of it, wetin dey cause am, na me wan come talk about today, because na different different reason na me I sit down think say, see wetin e dey cause am. They cheat for different reason. They cheat for different reason. My number one, they cheat because of money. They cheat because of money. Maybe they dey marriage. They dey marriage. Their husband no dey provide for them the way they need am, the way they want. Because of that, because of money, because of that money, money is the money that they say money is the root of evil. Money dey cause many evil things for person life. Money good, but if you no use your sense, e fit lead you to where you no suppose land yourself. So some cheat on my own reason I dey talk about, on my own reason, some cheat because of money. Because the money wey their partner dey give them, e no dey enough for them. Because of that one, their eye come dey outside. So that is my number one. My number two, they cheat because of material things, dresses, jewelries, shoe, material things, name it, hair, name it. They cheat because of that. They see their friends, they dress, they dress how they look fine. Maybe the marriage wey they dey, like that kind thing, like that kind thing, not the, like that kind, like that kind, like maybe like that kind thing. Their husband no fit dey afford am for them. Their eye go dey outside because they dey see the friends wey they dey follow. They dey catch up. But wetin I wan tell you, my sister, you no fit use your marriage take compare another person marriage. Your marriage and another person marriage no be the same. You no fit use your marriage take compare another person marriage. So that is my second one. They cheat because of material things, because of dresses, name it, shoe, hair, makeup. So they cheat because of that, because they no get money to afford am. Their husband no get that money to afford am for them. They go outside to cheat on their spouse. Another one I want to talk about again. They cheat because of situation wey they find themselves. They cheat because of situation wey they find themselves. Wetin be this situation wey I dey talk about? Maybe they still dey inside, see, I'm talking about marriage now. Maybe they dey that marriage, the husband no get work, the woman. Na make I dey always dey talk am for my video. Woman, e good make woman dey do something. Find something to dey do. In case of scarcity, find something to dey do. I dey always dey talk am. Find something to dey do. Find something to dey do. Maybe they come land their self for nowhere money for dey come. The man no come dey stable as e dey stable again. The woman eye go come dey outside. Situation, you go say no fit for this suffer. You go dey cheat for outside. Go dey cheat for outside just to get that money. Money is the root of evil. Just to get that money, cheat, go dey sleep with another man outside, which is very bad. No let any condition go put you for where you no suppose to land yourself. No let any condition, no matter what. Cheating is not good for women. Cheating is not good for women. Cheating is not good. For you to cheat on your husband, for you to cheat on your husband, it's better you quit that marriage. It's better you quit the marriage. For you to cheat on your husband, it's better you quit the marriage than for you to cheat, go outside, go dey sleep around because of money. So that be the third one. So another one wey I wan still talk about. Another one I wan still talk about. Some cheats, some take cheat as a vengeance to their spouse. Some take cheat, some women. You go ask them, say, "Why you dey do this thing?" You go say, "Na your husband first cheat on her. Na your husband first cheat on her." So he still do am for revenge to your husband. My sister, that is not revenge. That is not revenge for you to go sleep around, to go expose yourself for another man. Wetin you wan use am? You say you wan use am suffer your husband. You want to use am do revenge to your husband. No. You use am bring yourself down, and you use am bring your children down, and you use am bring your marriage down. Especially that yourself, disgrace yourself. No be that one you want to do revenge to your husband because he cheats on you. No, it's not advisable for women to cheat. So another one I want to talk about. They cheat. They cheat. Some women cheat because of different reason. I fit talk am for my number one. This one I want to talk about. So some, they just cheat for no reason. For no reason. I call this one for no reason. Celebrity. Maybe they see who they just dey know, who dey popular, who just dey popular. No be say maybe they, no be say they get that love for that person o. They no get that love for that person. They just dey sleep with that person because of the person dey popular. Musician, celebrity, they just want to just sleep with am. All the name of, yes, make people see and say, "I dey with so so person like this." Who they dey know, who they dey hear a name. Make people dey see am. No be say just love am. Just to dey disgrace herself. Disgrace herself, na I call that one. Just dey sleep because of man, because of the man dey popular, they dey hear the man name everywhere, or because he dey drive jeep, or because he get money. Just useless reason. E dey make some women dey cheat. Another one wey I wan still talk about. Some women cheat because of attention wey man no dey give them for house, because of attention. Wetin I use this word say mean? Maybe their husband no dey mind them, no dey give them that attention wey they need, because really women need that attention from man. Women really need am from their husband. Maybe the woman dey work for office, or e dey work for any place where people don dey enter, where many people dey enter out, enter out, enter out. So that attention wey the man no dey give am for house, because of that one, maybe who e dey work with, e go want make e dey sleep with am. Because of why? Because of maybe that office now, maybe that, as I want to talk am, maybe that office now, people many for that office, e just want to dey sleep with that person, because make other people for that, when they dey work together, make dem notice am say yes, e na great woman for the office. Sleep around because of useless reason. Another one I wan still talk about for women. Some women sleep around because of job. Because of job, they dey look for job. Any office they enter, once the person come talk say, "This job I go give you, but you need to sleep with am." Some women dey do am just because of job, to get that job, which is very bad. My sister, I wan tell you, no be for you to sleep around because of job. The one wey be your own, if God say that job na your own, God go give you. No be by you sleeping with that person, because who you sleep with, tomorrow he give you job, next tomorrow he fit sack you. Yes, he fit sack you because he don get wetin he want. You, wetin you want, you no go get am because you need that job. Tomorrow he fit sack you. Cheating. Cheating. Why some women dey cheat? So na some of it na I come talk about this morning. E no good make women dey cheat. Really, it's not good. No matter what, no matter any condition you find yourself. No matter any condition you find yourself. No matter anything, anything that happen in your marriage, it's not good to cheat. I fit talk am before. For you to cheat on your husband, whether that marriage don tire you, you fit quit. Some women still dey cheat because of the abuse wey the man dey give them for house. Some still dey do am. Maybe the something come dey tire them, they come dey fed up. They fit dey do am. But for you to do that, it's better you quit. For you to bring curse upon yourself, because it's curse, it's taboo. It's taboo. For you to bring curse and shame and disgrace upon yourself, upon your children, it's better you quit the marriage. You know say you and that person no dey again, than for you to go cheat, go dey sleep around, still come back to house. It's not good for women to cheat. Now, some reasons wey me on my own, wey I think, na I come talk about today. Abeg, if you never subscribe to my YouTube channel, abeg subscribe. My name is Rita Faithful, and also make you press that bell. Abeg subscribe, and also like, and also leave your comment, and also share, so that people, the more you share it, the more you still save some marriage, the more you still save some relationship. Maybe you never still go into marriage with this, they go still put am for their head say, like, this kind thing, e no good for woman to do am, whether in relationship, whether in marriage. So because if you no share am, people no fit see am. Abeg, help me to share, please. Help me to share it, and God bless you. Bye.